Aziz seyircilerimiz, yañı afta er kesge hayırlı olsun! Adalarınıñ yoq oluvı ve sail eroziyası global şekilde avanıñ isınmesi aqqında aks etmekte. Burunlarda sail eroziyasınıñ bu süriyatı yaz vaqıtında 30 metrge qadar teşkil etilmekte. Neticede adalar yoq ola, ihtiyarlarımız olarnı adalar olaraq bile ediler, Şimdiki zamanda ise suvnıñ seviyesi pek azdır. Soñki 2000 yıl devamında 40 kilometrge yaqın yerni sail eroziyası qaplap alğan edi. Alimlerniñ talillerine köre, eroziyasınıñ tez suryatı Şarqiy Sibir deñizde ve Laptev deñizinde közetilmekte. Şimdi ise aftanıñ birinci kününde nasıl ava olacağını tamam şimdi bilermiz. Yarımadamıznıñ ğarp tarafında ava arareti sıfırdan yuqarı on derecege qadar köterilecek, Kezlev ve Aqmeçitte küneşli ava sekiz, on gradusnı teşkil etecek. Aqşam kökni bulutlar qaplap alacaq, gece avanıñ arareti sıfırdan yuqarı altı gradus olacaq. Qırımnıñ cenübiy şeerlerinde Yalta ve Aluştada bütün kün devamında bulutlı ava tahmin etile. Yağanaqlar beklenilmey. Ava arareti sıfırdan yuqarı yedi, on dereceni teşkil etecek. Qırımnıñ şarq tarafında Kefe, Keriç, Sudaq şeerlerinde ise yañı kün bulutlı avasınen başlanıp, bütün kün devamında üküm sürecek, ava arareti sıfırdan yuqarı saba sekiz, kündüz on, gece beş dereceni teşkil etecek. Yarımadamıznıñ şimal tarafında Canköy, Krasnoperekopsk şeerlerinde de bütün kün bulutlı ava üküm sürecek, tek saba açıq ava tahmin etile. Ava arareti sıfırdan yuqarı beş, yedi, üç gradus tahmin etile. Aqyarda kökni bulutlar qaplap alacaq, aqşam biraz yağmurnıñ yağması beklenile, kündüz yağanaqlar tahmin etilmey, ava arareti sıfırdan yuqarı saba yedi, kündüz on, gece ise altı derecede belgilenecek. Yarımadamıznıñ merkezinde ve Aqmescit şeerinde kündüz açıq ava er kezni quvandıracaq. Amma çoqqa barmay paytahtnıñ üzerindeki kökni bulutlar qaplap alacaq. Bütün kün devamında yağanaqlar tahmin etilmey. Lâkin aqşam yağmurnıñ yağması beklenile. Ava arareti sıfırdan yuqarı saba altı, bulutlı, kündüz sekiz, küneşli ava, gece ise üç dereceni teşkil etecek. Sayğılı teleseyircilerimiz, yañı aftanıñ birinci kününde sinoptikler böyle avanı tahmin eteler. Nasıl ava olsa da, evleriñizde daima sıcaq müit üküm sürsün. Biz ile oluñız!